Тӑван халӑх кӗвви-ҫеммипе Европӑна ҫул уҫнӑ Анисим Асламас композитора фортепианопа оркестр валли ҫырнӑ чӑваш рапсодийӗпе палласа илеҫҫӗ. 10 опера, балет, камитсемпе романссем, юрӑсем хайлама 60 ҫул халалланӑ вӑл. Юлашки сывлӑшӗ тухиччен кӗвве-юрра парӑнса ӗҫленӗ. Тӑрӑшни кӑлӑха кайман, еткерне сыхӑ упракан ачисемпе мӑнукӗсем ун ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫулах композиторӑн тӑван тӑрӑхӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анисим Асламас тӗпкӗчӗсем тӗнчипе паллӑ кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисем Чехире тӗпленсе ят-сума тивӗҫнӗ ентешсем хӑлхана пахалӑхлӑ кӗвӗ-ҫемӗпе кӑна ачашлама хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та интернет анлӑшӗнче ҫук ахах-мерчен пек хаклӑ кӗвве-ҫемӗ итлес тесе тепӗр чухне ӗлӗкхиллех грампластинкӑсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Юрать-ха ҫырса юлнӑ, пурне те мар пулсан та аслашшӗн чӗрине кӑтӑкланӑ кӗвве-ҫемме ҫулсем иртнине пӑхмасӑр итлеме май пур. Унтан сцена ҫинчен янраттарма та. Чехи, Швейцари, Германи, Испани, Япони сценисем ҫине тухсан куракансем вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсен концерчӗсен билечӗсене халӑх уйӑх маларах туянса пӗтерет. Пурпӗрех пуҫа каҫӑртмасӑр, чӑваша килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа ҫулленех аслашшӗн ҫӗрӗ ҫине таврӑнаҫҫӗ Алексей тата Антон Асламассем. Наци вулавӑшӗнче Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗн пуҫарулӑхӗпе йӗркеленнӗ тӗлпулусем ырӑ йӑлана кӗнӗ пулӑм. Малтанах ӑна Асламассен йӑх пуҫне халалланӑ пулсан, халӗ Мария Васильевна мӑшӑрӗпе Алексей ывӑлне асӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк каялла ҫӗре кӗнӗ. Чӑвашсен чӑнах та чӑн-чӑннипех юратнӑ паллӑ композиторӗ, классикӗ Анисим Васильевич Асламас паянхи кун та чӗрӗ. Кам тӑрӑшнипе, паллах ӗнтӗ, унӑн тымарӗсем, тӗпкӗчӗсем, мӑнукӗсем, ачисем тӑрӑшнипе. Мӗн акан ҫавна выран текен каларӑш шӑпах Асламассем пирки. Анисим амӑшӗ Чемей пӑлхавӗн хастарӗ пулнӑ. Мария мӑшӑрӗ, граждан вӑрҫин Фрунзе эшкерӗнчи салтак хӗрӗ. Анчах вӗсем иккӗшӗ те юрӑ-кӗвӗ тӗнчине суйласа илнӗ. Вӗренӳллӗ ашшӗ-амӑш ӗҫне тӑсаканӗсем Чехире тата Чӑвашра пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗсем Евгенипе Татьяна Шупашкарти Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентеҫҫӗ. Чехире композитор тата дирижер пек палӑрнӑ Алексей ывӑлӗн ачисем Алексей сӗрме купӑспа, Антон пианинопа каласа концертсем лартаҫҫӗ. Паянхи кунпа ҫырлахман пултарулӑх ҫыннисем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӗсене ӑнланма нумай шыв юхмалла ахӑртнех. Пушӑ кӗсьеллӗ, пуян чӗреллӗ пулнӑ Анисим Асламас ура лартакансенчен кулнӑ пек ун чухнех ҫырса хӑварнӑ: «Юрпа ҫӗнтертӗм вилӗме». Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Олег Цыпленков.